Nah, waktu umur 7 tahun, 7 hari, ndeq neman araq rizki siq tebeli bembeq maraq beruq. Kan ie to tesuruq gorokan niki. Maka kapan niki? Ya, au li arba'i asyarah. Wah menengeno sembelihkan kambing itu saat ne berumur 14 hari. Ya, bas 2 minggu jadi niki, Bapak Ibu. Umur 2 minggu, ndeq teman bedoe rizki. Au li ihda wa isyrin. Wah menengeno niki saat ne berumur 21 hari. Ie to nutuq gorok bembeq, ya, akikah niki. Nah, terus, andai kata 21 hari ndeq teman mampu juga, ndeq naraq man rizki siq tegorokan bembeq bijen te niki, Bapak Ibu. Wah menengeno niki, menurut sebagian pendapat, la yujawizu biha an-nifas. Wah menengeno ndaq beng sampai liwat, sampai ne selesai nipas inaqne. Ya, pire lama orang perempuan nipas? Kebiasaannya 40 hari. Ya, paling banyak, paling laeq dengan nine nipas sebanyak 60 jelo niki. Ya, berarti sebelum maraq beruq, ya, inaqne selesai sugul daraq nipasne, pastikan tono toq piaq target untuk menyembelihkan kambing niki. Ya. Terus, misalne malik sampai selesai nipas, berumur 40 hari ndeqman araq rizki beli bembeq. Ngeno juaq berumur 2 bulan ndeqman niki. Wah menengeno la yujawizu biha ridha. Amun ngeno niki, amun bau niki piaq target, ya, sembelihkan kambing sebelum ne selesai nyusu niki nah. Sebelum ne berhenti neteq niki. Pire lama bayi niki neteq niki? Ha, paling lama niki jaq 2 tahun. Laguq araq siq kadu setahun. Araq malik bawaq 2 tahun, bawaq setahun niki nah. Beruruan 6 bulan, pentelahang anakne nyusu niki nah. Karena dia keton, maka tilap te pentelahang. Au, amaqne ndeq mauq niki ni. Amaqne ki utama niki. Ya Allah. Jadi semakin jelap ne pentelahang anakne, oh, berarti semakin jelap target harus dia sembelihkan kambing no niki. Ini masalahne niki. Ini. Ya. Engka mene bau? Ah, no sampai 2 tahun niki. Ini. 2 tahun itu paling bagus ngono niki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang tiang muliakan para ayahanda, para asatiz, Bapak Kepala Lingkungan, Bapak Pengulu, Ketua Takmir bersama seluruh pengurus Masjid Al-Amin Karangpanas, para sepuh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, inaq amaq tiang, segenap kaum muslimin muslimat, jamaah Majlis Taklim Al-Amin yang tiang muliakan, rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mentakdirkan kita menjadi hamba-hamba-Nya yang tidak memiliki rasa bosan dalam melaksanakan amal soleh setelah kita melakukan amal soleh. Karena itulah salah satu tanda orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu apabila seorang memiliki semangat yang tinggi dalam terus melakukan amal kebaikan, amal soleh yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga ibadah salat fardu maghrib yang barusan tiang pelungguh sami laksana dan ibadah-ibadah kita yang lain, mudah-mudahan kiranya semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan khilaf, kurang dan salah kita mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keberadaan kita di majlis ilmu ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala hadirkan rasa ketenangan, kenyamanan, dan keberkahan kepada kita semua. Dan mudah-mudahan apa yang sama-sama kita muzakarahkan nanti akan menjadi ilmu yang bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam semoga selalu disampaikan ke junjungan alam Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta seluruh keluarga dan para sahabat beliau. Mudah-mudahan kelak kita semua mendapatkan syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an. Seminggu wah liwat, alhamdulillah, tiang pelungguh sami telah menunaikan ibadah kurban niki. Untuk tiang pelungguh sami maklum bahwa ada tiga nikmat, di mana tiga nikmat niki sangat dianjurkan tiang pelungguh sami syukuri dia dengan melakukan, ya, penyembelihan hewan niki. Mbe ie niki? Pertama adalah nikmat tahunan, nikmat umur panjang, nikmat bedait kance, ya, Zulhijjah, bedait kance hari raya Idul Adha. Nikmat atas, ya, diselamatkannya Nabi Ismail alaihi salatu wassalam dari penyembelihan niki. Ya. Nah, napi isiq tiang pelungguh sami bayar nikmat nike? Niki bagi yang mampu, niki dianjurkan untuk berkorban. Lalu yang kedua adalah nikmat saat tiang pelungguh sami mendapatkan, ya, pasangan yang kita sama-sama, ya, senangi niki ini, ya. Yang sama-sama kita ridhoi, ya. Ya, pasangan napi niki? Adalah nikmat menikah yang dikatakan walimah, melakukan walimah. Nah, leq derike tesuruq tiang pelungguh sami juga untuk, ya, bayar dengan menyembelih seekor kambing. Ulim walau bisyatin. Ya, berwalimahlah engkau walaupun dengan menyembelih seekor kambing niki. Nah, lalu yang ketiga, tempat tiang pelungguh sami niki, ya, dianjurkan untuk membayar nikmat dengan, ya, menyembelih seekor kambing niki adalah saat tiang pelungguh sami diberikan nikmat bedoe keturunan, ya, berkenaan dengan kelahiran seorang anak niki. Ya, niki teparan melakukan atau membayarnya dengan membayar akikahnya niki. Akikah, ya, itu menyembelih seekor kambing untuk bayi perempuan, sedangkan bila tiang pelungguh sami dikaruniai seorang bayi laki-laki, anak laki-laki, maka tesuruq ite bayar nikmat niki dengan menyembelih dua ekor kambing niki. Nah, tiga hal ini, ya, coba tiang pelungguh sami sama-sama pahami, kaji bersama. Karena masih ada banyak, ya, kekurangan di dalam kita melaksanakan hal niki, ya. Nah, ini adalah kita sama-sama muzakarahkan untuk, ya, mendapatkan suatu kesempurnaan nanti di saat kita melaksanakannya. Yang pertama niki, Bapak Ibu, karena masih juga momen niki, ya, itu adalah kurban. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Niki. Sesungguhnya Kami telah berikan kalian, ya, nikmat yang sangat amat banyak. Ya. Nikmat yang Allah Subhanahu wa Taala berikan tipaq tiang pelungguh sami ndeq tebau siq tehitung. Ya, bahkan, ya, urat-urat tiang pelungguh sami siq araq leq dalem niki, siq araq bau beromboq, araq siq menetep. Niki siq menetep nu nikmat. Andai kata siq menetep niki iniq beromboq, siq beromboq nu ndeq niniq menetep, ya, maka maraq siq beru sede, ya, akan rusak niki sirkulasi siq araq leq dalem diriq tiang pelungguh. Menuju atau secara zohir, leq bulu doang niki nama tiang. Ya, rambut siq araq leq tiang pelungguh sami niki, araq bulu siq iniq belo, araq bulu niki siq ndeq niniq belo niki, menetep niki. Maraq mbe siq iniq belo, niki bulu otak niki kan. Ya. Itu adalah rambut kepala niki bisa panjang. Ya. Buat apa itu? Itu nikmat yang luar biasa bisa panjang. Andai kata ne menetep, ya tilah model terjadi niki. Ya. Laguq setelah nia panjang niki begunting, oh, malik bajang ruen niki ini. Malik kadang-kadang araq sopoq dengan niki, deq, betian seninaqne, ndeq bani begunting niki. Malik kelihatan, walaupun itu, ya, belum ada dasar yang kuat, ngono niki, ini, ya. Ya, lo itu masih kanak takut-takut, milu-miluan je niki, ini. Nganyam bulu maraq bau niki, ini, ya. Ya, agak tua, agak usel kelihatan, lah, laguq jemaq di meno anu niki, semakin tampan, semakin gagah kelihatan, malik seken, ya, sayang seninaqne leq ie niki. Ya. Nah, niki adalah nikmat. Tapi ada juga rambut yang ndak bisa panjang niki. Maraq misal bulu alis tiang pelungguh niki. Bulu penenteng te. Lah, andai kata niniq belo niki, nah, niki. Ya, dong susah ite bilang minggu harus. Waktu dia tetap ngumbe ruen niki. Ini wah sudah nikmat niki, Bapak Ibu. Ya. Jadi siq ndot no doang, wah nikmat, apalagi maraq siq yang bisa berkembang niki. Jadi apa yang Allah Subhanahu wa Taala berikan kepada kita ini pada dasarnya niki adalah suatu hal kebaikan, bahkan ukurannya menurut ite niki adalah suatu hal yang mengerikan, ya, atau yang kita tidak senangi. Itu pada dasarnya bisa dijadikan suatu hal yang nikmat bagi seseorang. Misal, mohon maaf, sehat, sakit. Sehat itu bisa nikmat, sakit itu juga bisa menjadi nikmat niki, Bapak Ibu. Ya. Ngumbe ruan sehat menjadi nikmat. Ya, otomatis maraq siq udah jelas niki. Tiang pelungguh sami dapat melakukan apa saja dengan sehat niki. Ya, begitu juga sakit, itu bisa menjadi nikmat, nikmat yang sangat besar apa? Barangkali andai kata kita sehat, mungkin ada bahaya yang lebih berat di sana yang kita akan dapatkan. Seperti ada sebuah kisah dagang teluk niki nah. Ya. Akhirnya kelemaq kesusu niki lalo meken ngejer mobil siq biase toqne taek, siq toqne numpang niki kelemaq niki. Karena terburu-buru, akhirnya rebaq buiq niki kesangkur telukne buiq belaq niki. Saat itu apa? Ya, karena dia melihat musibah niki, jadi, ya, saat itu apa? Dia merasa kecewa, merasa susah niki. Ya, merasa sedih, merasa macem niki ini. Ya, nengke jaq, ya, nengke teluk manjuran selapuqne belaq, terus malik niki ape siq kusaur, modal buiq niki. Saat nu mengeluh dia niki, Bapak Ibu. Tapi ternyata niki bisa jadi nikmat, nikmat. Ya, setelah dia ditinggal oleh mobil itu, sore hari, melekan kelemaq sampai sore masih ne susah, telukne siq sebelah niki. Nah, begitu sore niki datang orang memberitahukan bahwa mobil yang biasa dia tumpangi niki, ye trik tiba jurang, tu selapuqne, ya, penumpangne mati niki. Baru di sana dia sadar apa? Ye entuk nemuni, "Alhamdulillah, untung ku rebaq ngone, untung ne belaq telukku niki ni." Bukan jadi nikmat niki. Ya. Andai kata ndeqne belaq telukne, pasti maraq siq taek leq mobil nu milu terjun niki leq anu niki. Jurang niki. Amun ndeq mate, paling kurang wah polak wah niki, ngono niki. Nah, ternyata itu nikmat. Tapi kita kadang-kadang niki melihat baru araq, wah, langsung mengeluh. Parante ni hal yang ndak mungkin Allah mengirimkan kita sesuatu hal yang ndak baik, karena Allah Maha Baik ini, Bapak Ibu, niki. Makanya apa? Ana inda zonni abdi bi niki ini. Aku ini selalu ada dalam persangkaan hambaku. Allah kirimkan ite saq penyakit. Ya, jangan-jangan maraq andai kata ndeq tesakit, sang ninte lalo bemobil. Ya, sang lalo tebemontor, saat nu kita akan ditabrak, ndeq tetao ngono niki. Kita dijadikan saat itu adalah menjadi orang miskin. Oh, bisa jadi. Lah, andai kata tesugih, sang mungkin anak tening mesiang, mesiang harta benda tening sering tembak niki. Pasti ada hal ngono niki. Cuman harus kita bersabar menunggu ngono niki. Dan samping itu baru berharap bahwa ada hikmah yang dibalik maraq sebut apa siq tebiang ite siq Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan sebaliknya, sehat itu pun ini menjadi azab malah niki. Sebaliknya niki. Mana sehat yang menjadi azab niki ini? Ya, itu lekan dunia maraq saq baruq niki. Ya, isiqne gunaang sehatne kepada hal-hal yang ndaq-ndaq. Ya, sampai ndeq naraq kesempatanne untuk istirahat, bahkan untuk makan ndaq niki. Kan wah berarti wah nyiksa diri niki. Udah maraq beruq niki manfaatane kadune leq barang hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala, jogging macam ngono niki. Jadi wah lelah tutu apa, terus malik solat nendeq. Ternyata apa? Mati udah maraq saq baruq niki disiapkan siksaan. Gara-gara apa? Gara-gara sehat yang tadi niki dia tidak manfaatkan dalam hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi segala sesuatu yang Allah Subhanahu wa Taala berikan kepada tiang pelungguh sami niki pasti di sana memiliki hikmah niki, Bapak Ibu. Selapuq ni bagus doang niki. Jadi, cuman maraq seberuq kadang kita belum sampai maraq seberuq memikirkannya dalam hal niki. Nah, kembali karena niki adalah nikmat yang sangat banyak yang Allah Subhanahu wa Taala berikan, makanya apa di sini diperintahkan pertama fasolli. Lakukan solat. Jaga solat tiang pelungguh sami, ya. Memang sebagian besar para ulama di sana, soli di sana juga apa? Solat Idul Adhanya. Ya. Dan juga ada sebagian pendapat atau mufassir di sini. Pokoknya semua solat, ya. Solat fardunya laksanakan. Itu sebagai rasa syukur tiang pelungguh sami niki diberikan nikmat niki. Jadi makanya kalau orang itu tidak solat, ya, maka orang itu tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Ya, orang yang mensyukuri nikmat itu tandanya niki dia mau melakukan solat. Nah, lalu yang kedua adalah wanhar. Kita disuruh untuk berkorban, ya, menyembelih. Memang handa dihar niki, niki sebenarnya niki. Goroq bagian papah leq deriki, ya. Itu wanhar, ya. Nah, kata wanhar, ya, jadi inti pembahasan tiang sami, amun leq dengan saq girang belajar ilmu nahu, ya, teparan fi'il amr niki, kata kerja perintah niki, ya, berkorbanlah. Timbul pertanyaan malik leq tono atau hukum. Apa hukum perintah no leq itono menengeno? Amun niki perintah, apa hukumne perintah no? Ada sebagian pendapat, oh, ini amr lil wujub. Karena ini adalah perintah Allah. Berarti apa yang Allah perintahkan kepada kita pasti itu suatu hal yang penting. Pasti itu suatu hal yang baik. Ndak mungkin Allah memerintahkan kita sesuatu hal yang tidak baik. Ngono niki. Kembali malik niki. Pasti kalau kita diperintahkan akan menguntungkan kepada diri kita niki. Ya. Karena Allah yang menciptakan kita, Allah tahu dengan apa keadaan tiang pelungguh sami, apakah yang terjadi ataupun yang akan datang di sana, ya. Ya. Nah, makanya di sini perintah ini berarti harus dilaksanakan karena ini perintah Allah. Itu namanya lil wujub. Maka termasuk oleh imam atau mazhab Imam Malik itu berkorban di sana hukumnya wajib karena amrnya lil wujub niki. Nah, lalu yang kedua, ada yang berpendapat amrnya niki maknanya lin nadab niki. Nadab niki artinya sunnah. Ya, ya. Ya. Sunnah apa? Kalau tiang pelungguh sami di mazhab Imam Syafi'i, berkorban niki adalah, ya, hukumnya sunnat muakkadah alal kifayah niki. Sunat yang sangat ditekankan. Ya, laguq si sangat tetekanan niki, bila ada leq satu anggota keluarga niki yang melakukan korban, maka yang lainnya ikut dapat sunnah. Ye teparan sunat muakkadah alal kifayah. Contoh, tiang pelungguh sami bedoe keluarga lime, araq suami, araq istri, anak telu. Ya. Nah, niki lime. Maka pire tegorok bembeq, cukup wah sekeq, ya, maka selapuqne dapat sunnah niki. Dan mesti harus gorok lime bembeq. Ya, hal ini kan saat niki Nabi Ibrahim, ada Siti Hajar, araq Nabi Ismail, paling ndeq mule telu ngono niki. Tapi penggantinya berapa? Satu niki, seekor kambing niki ini. Ya. Anu berarti ya teparan sunat muakkadah alal kifayah. Nah, lalu si ketelu, leq dalem wanhar niki, beruq perintah, hukum perintah. Nah, timbul si ketelu, sai si teperintah malik niki. Ini. Siapa yang diperintah di dalam ayat nike? Nah, ini supaya tiang pelungguh sami paham, adeq ndaq tesalah pengertian niki, ya, masih gabeng-gabeng leq telu hal niki. Ya. Sai si teperintah? Nah, yang diperintah niki leq dalem ayat nike orang yang memiliki yang sudah cukup lima syarat. Mbe si lime syarat, pertama adalah Islam. Berarti dengan kafir, ndeq wajib. Bahkan kalau andai kata itu belum dikatakan dia korban syar'i niki. Misal maraq, ya, tiang pelungguh sami niki punya tetangga, misalnya niki, ini araq saq tesumbang rubin siq bembeq atau sampi siq dengan Cina, misal niki, ini. Ya. Anu berarti, ya, tidak menjadi korban di sana, ya, menjadi sedekah, menjadi kebaikan, ya. Ya, soalnya kalau orang kafir melakukan kebaikan, langsung cash di dunia balasannya. Amun tiang pelungguh sami orang beriman melakukan kebaikan, sebagian tebiang ite cash leq dunia, sebagian besar dah disimpankan nanti untuk di saat tiang pelungguh sami sangat butuhkan nanti di akhirat niki. Itu dua leq tunu tu anu niki ini. Jadi ndaq sia-sia orang kufar niki melakukan kebaikan. Kalau mereka melakukan kebaikan, langsung pol selapuqne tebales leq dunia. Angkaq ndeq tekanggo ning cemburu misal, no jaq, padahal ie balik anu kebagus-bagus mobil niki ni. Ni ite jaq muslim kekuat tesolat, ya sepeda-peda tebedoe niki. Jangan, karena memang itu, ya, dunia niki memang itulah sebagai jannatul kafirin niki. Ad-dunya jannatul kafirin wa sijnul lil mu'minin niki. Dunia ni menjadi surga buat orang kafir, menjadi penjara julu ite buat orang mukmin. Tapi sebaliknya, jemaah, di akhirat itu seperti itu. Itu kita yang akan lebih bahagia, mereka maraq si beruq niki menjadi, ya, penjara ne leq tunu niki. Kenapa? Kita harus banyak aturan. Di penjara itu banyak aturan. Kita ada dalam aturan, ngono niki. Nah, lalu yang kedua, syaratnya yang diperintah itu harus akil. Ya, berakal. Berarti amun dengan gile, ndeq wajib. Ndak diperintah, ndak disunatkan. Kalau amarnya amar wujub, ndak diwajibkan. Kalau amarnya beruq amar linadab, tidak disunahkan. Ngono niki. Ini. Jangankan niki untuk melakukan korban, dengan saq, apa arane, melakukan solat fardu doang, ndeq naraq teperintah niki. Nah, lalu yang ketiga syaratnya harus balig. Berarti amun kanak kodeq, ndeqne teperintah niki. Nah, walaupun sugih kanak niki, maka tidak dianjurkan untuk, ya, berkorban di sana. Nah, lalu yang kelima adalah, ya, yang keempat, hurron, merdeka. Jadi, amun dengan si berstatus jadi budak, tidak dianjurkan. Ya, tidak diwajibkan kalau dia amarnya lil wujub. Nah, terus yang terakhir adalah al-mustati, orang yang mampu. Kemun araq si lime niki, leq tiang pelungguh sami, setiap tahunnya, berarti setiap tahun itu, maraq si beruq, andai kata amarne wajib, wajib kita berkorban. Kalau amarne beruq yang kita niatkan, yang kita yakini di sana sunat, sunnah di sana. Sangat ditekankan untuk tetap berkorban. Nah, mana tempat letak kadang-kadang kekurangan niki, Bapak Ibu, kesalahan? Araq seorang dengan niki, dengan toaq, kuah rubin, ku bekorban, amun engke jaq anak kuah, ku taekan. Ini kurang pas, karena anak niki ndeqne tidak dianjurkan, maraq si beruq. Andai kata amarne wajib, tidak diwajibkan. Andai kata maraq si beruq amarne lin nadab, tidak begitu ditekankan niki, Bapak Ibu niki. Jadi ite wah dengan toaqne, ya, mun kanak jemaq, amun wah toaq maraq si beruq, ian mampu ngon diri, wah, Lalu dengan kita berkorban, anak kita itu juga dapat. Ndaq bareh misalne anak te taekan te, terus ite ndeq, no pade ibaratne, "Ah, anakku, ante betono nengke solat Idul Adha, amun aku dendeq, wah rubin taun-taun rubin soalne niki." Nah, seolah-olah seperti itu maknanya, ngono niki. Karena di sini kan ada dua ayat niki yang sama, yang satu ayat niki dua perintah kan. Pertama, fasalli wanhar. Paling bagus ngumbe, ite milu solat Idul Adha, anak te juga milu. Nah, isi bagus niki. Kamun memang artine tono bedue je ite bembeq due, ite sekeq, terus anak sekeq, sangat bagus ngono niki. Terus apa malik? Yang kadang-kadang niki baru kan harus mustati, yang mampu niki, Bapak Ibu. Ada kadang-kadang dalam satu keluarga seorang istri, ye yang mampu niki. Berarti kalau istri yang mampu, istri yang punya korban. Contoh, ya, seorang istri jual tanah. Tanah itu adalah hasil warisan dari kedua orang tuanya. Beli dia kambing, berarti sing ngepe kambing niki jelas istri. Maka saat itu istri yang berkorban, dendeq beng semamaq pelungguh. Kakaq, sidoh ni berkorban nike tiang jaq wah rubin. Pelungguh, dengan pelungguh nu langsung suami juga dapat ngono niki. Begitu juga kalau memang itu harta mutlak milik suami, ngumbe ruen mutlak milik suami niki, maraq sabaru niki, dia jual tanah, tanah itu adalah hasil, ya, warisan dari orang tuanya juga niki. Dia beli kambing, oh, kambing ini berarti milik, jelas milik pribadi si suami. Maka silakan suami yang berkorban, tapi dengan berkorbannya suami dapat juga istrinya itu. Dendeq beng seninaq, walaupun apa? Walaupun kemarin sudah niki. Kenapa? Karena saat itu kita masuk dalam kategori mustati. Pokoknya setiap tahun kalau memang cukup yang lima syarat niki, maka setiap tahun maraq bau niki kita ditekankan. Ya. Nah, kecuali kalau dalam rumah tangga niki, suami istri niki, harta benda itu milik bersama, yang disebut dengan hakul mustarikah. Mbe hakul mustarikah? Semamaq lalo jadi tukang, semamaq lalo jadi peladen, semamaq lalo bedagang. Hasilne, hasil dagangan, bati niki, hasil gajine niki, maraq si beru, sine beng seninaqne, seninaqne tukang simpen, semamaq tukang pete, seninaq tukang tabung niki. Oh, berarti niki namanya milik bersama namanya. Jemang beli ye bembeq. Ha, sekeq niki ketepatan mune rizki bembeq. Nah, silaq mulai deriki jaq sai-sai bejuduh niki. Ini. Oh, Kak, ya, ketepatan alhamdulillah, ya, mau de apa arane, berusaha rubin no, wah tebong-tebong side niki, mau beli bembeq sekeq niki, side wah mangkin bekorban niki. Maka suami dapat, istri juga dapat. Jemaah taun mudi malik ngumpulan-ngumpulan maraq bau niki milik bersama. Ha, muni malik. Nah, Kak, kan side wah taun rubin, nengke jaq giliranku. Silakan, niki ndak apa-apa giliran. Patoh maknane maraq misal dengan saq arisan. Ndeq mungkin misalne mangkin tiang arisan, terus tiang mau taun niki jemaq malik tiang akan bekorban. Dong burung pelungguh mele niki. Aroq kungkah buah iya diriq pusat niki. Kenapa? Karena niki milik bersama. Nah, terus apa kadang-kadang yang masih tempat simpang siurnya ini untuk memperjelas saja, Bapak Ibu, ya, barangkali juga pernah kita bahas sebelumnya. Ada juga kadang-kadang menaikkan yang mati, yang sudah meninggal dunia. Aroq nengke jaq, ni wah almarhumah ku taekan. Nah, kan kadang-kadang masih banyak yang terjadi maraq niki. Ni bi almarhumah nengke ku setoran. Sebenarnya cukup kita, kenapa? Karena yang diperintah tadi Islam, baligh, berakal, mustati. Orang mati ndeq mustati niki. Ndeq kene leq dalam perintah niki. Ndak dikhitab niki. Itu si idup si teperintah, bukan orang mati niki. Nah, kecuali kalau orang meninggal niki berwasiat. Ngumbe wasiatne? Wahai seninaqku, wahai semamaqku, ya, wahai anakku, kemeletku gamaq bekorban. Jemaq amun sampai akhir hayat ibu sama sampai akhir hayat bapak, ndeqman sempat bekorban, terus naraq rizki mah. Beliang bae ku bembeq terus korbanan ku jemaq leq Idul Adha nuh niki. Oh nggih amaq, oh nggih inaq, niki ni. Tetu bilinan ya. Jemaq araq rizki anak niki. Oh, niki terus muq rizki bembeq araq sekeq. Sila laksanakan niki, niki kumbe nampuq tekangguang leq tono karena wasiat. Niki kita menjalankan wasiatnya. Lo mending araq pesen cukup wah ite laguq bareh selesai te bekorban niki demen tegorok berdoa minta, "Ya Allah, terima korban kaji niki, sampeang juga pahala maraq pahala si biang de kaji niki, sampeang tiba almarhum inaq kaji." Mau, ite mau, almarhum no mau, ngono niki. Niki yang pas, niki. Kecuali kalau tiang pelungguh sami memiliki lebih. Ngembe lebih, misalnya sampi beduente. Amun beruq kan bembeq araq sekeq niki, ni. Amun sampi niki adalah bau untuk tujuh anggota jiwa. Oh, berarti amun sampi maraq beruq, ite dan telime. Suami, istri, anak tetelu. Kan masih kering due ni nepite. Oh, almarhum niki sila naikkan karena di sana kita ikut di sana. Nah, ini kan namanya ada lebih. Itulah juga dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro" niki. Pelihara dirimu dan pelihara keluargamu dari neraka. Nah, terus yang kelima dari anu, amun ngono piran tegorok ya. Beruq kan sai si teperintah, apa hukum perintah? Maraq beruq niki. Ini ya. Terus niki ya, piran niki telaksana perintah niki. Nah, leq tono memiliki waktu tertentu. Piran niki mulai dari sejak ya tiang pelungguh sami selesai melaksanakan sholat Idul Adha pada tanggal 10 sampai hari terakhir daripada hari tasyrik niki ini. Berarti lekan tanggal pira? Tanggal 10, 11, 12, dan 13. Amun rubin niki tiang pelungguh sami hari raya hari Kemis, berarti berakhirnya sampai hari Ahad niki. Ini. Namun mangkin mun araq mele bekorban, dekat kadu sampi mesaq-mesaq niki, maka tidak dihitung menjadi korban syar'i maraq beruq. Menjadi sedekah biasa atau sembelihan ya, sedekah biasa niki. Jelas niki nggih? Nah, itu yang pertama. Nah, lalu yang kedua, ya. Ya, ini yang ada kaitannya dulu, ya. Adalah kita dianjurkan untuk menyembelih seekor kambing niki saat tiang pelungguh sami mendapatkan rizki berupa anak. Niki akikah niki, ya. Ngumbe akikah niki, ya, menurut sebagian pendapat, al aqiqatu wajibatun alal maulud niki. Akikah nu adalah hukumnya adalah wajib terhadap bayi yang dilahirkan niki atas kelahiran seorang anak niki. Jadi, sekali di dalam seumur hidup, ya. Anil gulami syatani mutakafiatani wa anil jariyati syatun niki. Ya. Lembe untuk bayi laki-laki dengan disembelihkan dua ekor kambing, dan untuk seorang bayi perempuan atau anak perempuan niki adalah, ya, disembelihkan satu ekor kambing niki. Jadi mun mame due, amun nine sekeq niki. Ini. Ya, bedana jadina antara korban kance akikah. Amun korban antara laki perempuan sama. Sekeq kambing niki ini. Ya, tiang pelungguh sami bekorban sama mame, sekeq bembeq. Ya, seninaq te mele bekorban, sekeq bembeq. Nah, maraq bau niki. Nah, tapi kalau akikah, maraq bau niki, ya. Nah, bayi laki-laki di sana adalah, ya, dua ekor kambing, sedangkan untuk anak perempuan, bayi perempuan di sini adalah, ya, dengan seekor kambing. Apa dasarnya? Ini dalam hadis sahih, Rasulullah SAW bersabda, "Kullu gulamin murtahanun bi aqiqatihi." Setiap anak itu, ya, dalam keadaan digadaikan, tergadaikan dengan akikahnya. Jadi di saat tiang pelungguh sami niki punya anak, laguq ndeq teman akikahang, ya, nah, ndeq teman gorokan ye bembeq, berarti kanak niki ndeq neman tetebus. Ye masih tesandaq niki. Ngumbe tetebus, ngumbe tesandaq. Amun tiang pelungguh sami kanggo ibaratkan maraq misal tiang pelungguh sami bedoe mobil. Laguq pelungguh sandaq niki, ya. Atau tiang nyandaq nah niki dengan 10 juta. Ya. Maka bagaimana mobil niki belum bisa pelungguh nikmati secara penuh niki. Paling hanya bisa nikmat ngengat doang wah niki nah. Amun ngadu ne jaq ndeqman bau niki. Ini, ya. Dia tiang selamat yang ndaq kasih niki, maka perlu ndaq akan bisa memanfaatkannya secara leluasa niki. Kenapa? Karena masih dalam tergadaikan. Wah, pelungguh tebus, laguq masih 5 juta. Maka secara hukum fikih, kanggo berhak tiang untuk menahan. Ndeqman pelungguh kanggo bait ye, karena ndeqman pol niki. Ya. Ah, wah 10 juta. Nah, baru niki pelungguh wah tebus. Maka silaq amun ngeno pelungguh bebas ngadune piran-piran kance mbe-mbe aning pelungguh mele aning kadu ye ndeq naraq larangan. Nah, ngeno makna atau mafhum niki Bapak Ibu, bila tiang pelungguh sami sudah akikahkan kita punya anak, maka otomatis maraq seberuk kita akan memiliki anak itu seutuhnya. Ya, jiwa dan raganya niki, Bu. Laguq amun ndeq teman akikahang ye, bisa jadi niki ragane si milik kita, busi tekuasai, laguq ruhne niki ndeq tebusi tekuasai niki. Makane lueq maraq beruq seorang niki, seorang anak ndeq ne kangen inaq amaqne, bahkan araq seorang anak leq tono niki nampah inaq amaqne niki, nah, niki. Karena maraq beruq niki ini. Ya. Terus malik ini penuh sampai seterusnya niki Bapak Ibu. Belum lagi besok di akhirat. Andai kata dia mati kecil, ya masih bayi, ya itu kan dia akan menjadi pembela. Jemaq mene mele bela dengan toaqne ning tame sorge, alhamdulillah, mun ndeq, ndeq masalah karena ndeq ada ikatan niki. Laguq mun akikahang, wajib. Nanti anak itu akan mengatakan apa? "Ya Allah, aku ndak mau masuk sorga sebelum orang tua saya dulu masuk sorga duluan," niki. Itu karena wah tetebus niki. Nah, ini kadang-kadang ya siq te remehang. Amun ngeno piran tegorokan, mun ngeno malik niki masalah. Pada maraq piran tegorok akikah niki. Ya. An Buraidah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, "Al-aqiqatu tuzbahu li sab'in." Akikah niki, ya, disembelihkan dia waktu berumur 7 hari. Nah, ini waktu berumur 7 jelo. Nah, ini, ya. Nah, umur seminggu langsung tonoq gorokan, tonoq biang nama, ya, ya tonoq tahnik, ya tonoq tau khitan, sunat. Dari waktu berumur 7 hari itu ada banyak hal yang disunatkan kepada anak niki. Pertama itu leq tono adalah ya tonoq tau biang nama, ya. Ya tu aranin, ya. Ya, makanya mun sebelum 7 hari, apa namanya niki? Ya. Namun tiang meliq kerangkeng niki, amun mame aranne Luq Kisiq aranne niki. Ya, amun nine Lejentuk aranne niki. Amun ite apa kira-kira Pak Kaling? Hah? Dia dah tahu sih Pak Kaling. Hah? Apa aranne mun ndeq neman berumur 7 jelo? Hah? Bebeaq. Bebeaq doang. Ya. Ya. Nah, ini ya. Ya, nah, setelah dia 7 hari, nah, baru niki tau namanya. Nah, baru itu no tau kuris, ya. Tau cukur rambut. Mbe tejuluan itu no cukur rambut atau ya potong anu niki ini, ya. Nah, mbe juluan te, ya, gorok bembeq kance kuris niki. Ada sebagian pendapat, ya, ya, kuris julu, baru niki sembelih kambing niki, niki ini. Nah, terus tono tau khitan, tono tau sunat, ya. Nah, itu kadang-kadang kan wah be umur beleq ampun tesunat ya niki ini. Ya. Karena masalahnya laun kan amun wah tau ya berari ampun tesunat, pertama agak kesulitan tiang pelungguh sami niki ini, ya, lelahan tebejage niki nama tiang, ya. Terus malik apa? Ya, pas amun ndeq neman besunat malik niki, bareh pas waktu tesujud. Sementara yang mana jerak nemeneq. Taek ite, aran jaq kanakan ya demen miaq ite jaran-jaranan niki ini. Ya, taek niki ini, ya. Pas waktu sujud maraq beruq, taek. Pas anu, ya demen ane si malik tangkat niki ini. Kan otomatis ite tedatengin si najis jadinya niki. Ya, itu sebagian pendapat batal sholat teh niki niki. Karena leq kulpah amun waktu nemeneq isi tesulet anu niki kulufne niki ini. Amun ndeq berarti dia itu membawa najis niki. Ha, jadi niki ye tono tau khitan, ye tono tau namai, ye tono tau tahnik. Ya. Tahnik napi-napi, tahnik. Tahnik niki, ya, jauq ia ning dengan saq soleh, ya. Sai misal si anggap ke saq bagus ngono niki, di saq taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, juang kurma. Ya. Baruq bas nekunyah niki ni. Isi dengan soleh niki, ya. Ya, si paran tu baruq ne olesan leq niki, adal niki. Ini. Itu sebagaimana yang dalam hadis, ya, muttafaqun alaih itu, ya. Waktu Ummu Sulaim di sana melahirkan anak di sana, maka dibawa oleh suaminya Abu Talhah di sana, ya. Ya, begitu datang, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ama'ahu bisyai'in?" Apakah bersama anak itu ada ndeq sesuatu? Faqala, maka Abu Talhah menjawab, "Na'am, tamratun." Oh ya, ada beberapa biji korma ini, ya Rasulullah sallam. Fa akhadhan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallam mengambil korma niki. Famadaghaha, kemudian beliau kunyah niki, ya. Summa akhadhaha min fihi, lalu beliau ambil dari mulutnya, ya, dari mulut Rasulullah sallam, faja'ala fi fis sabi. Setelah ne baruq ampun nejadiang niki, ya, kurma si beruq kunyah ne sida-sida Rasulullah sallam niki leq mulut putra daripada, ya, Abu Sulaim, apa, Abu Talhah niki. Ini. Akhirnya apa? Summa hannakahu. Kemudian beliau tahnik, wa sammahu Abdullah. Lalu tebeng langsung nama leq tono. Aranne adalah Abdullah ni. Ternyata alhamdulillah begitu besar di sana dia menjadi penghafal Al-Quran dia niki, Bu. Ya. Niki yang ditahnik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sang jarang niki, nggih. Araq leq deriki. Hah? Ya. Ya, mun mangkin kan, ya lueq kurma niki. Lueq sapakira niki lueq tetep araq niki stok Ustaz niki ini. Lain laeq niki ini. Agak jarang mendeqna uleq dengan lekan Mekah ndeq tedie kurma niki ini. Mun mangkin alhamdulillah niki ini, ya. Nah, itu bagus ya. Memang mulai kan kadang-kadang genti ini si punti niki ini. Mun mangkin ya itu paling bagus adalah kurma karena itu dari itu dulu lekan asal ngono niki, ambil tafaulnya niki, Bapak Ibu. Nah, waktu umur 7 tahun, 7 hari, ndeq neman araq rizki si tebeli bembeq maraq beruq. Kan itu tesuruq gorokan niki. Maka kapan niki? Ya, au li arba'i asyarah. Wa menengono sembelihkan kambing itu saat ne berumur 14 hari. Ya, bas 2 minggu jadi niki, Bapak Ibu. Umur 2 minggu, ndeq teman bedoe rizki. Au li ihda wa isyrin. Wa menengono niki saat ne berumur 21 hari. Ye tu nutuq gorok bembeq, ya, akikah niki. Nah, terus, andai kata 21 hari ndeq teman mampu juga, ndeq naraq man rizki si tegorokan bembeq bijen te niki, Bapak Ibu. Wa menengono niki, menurut sebagian pendapat, la yujawizu biha an-nifas. Wa menengono ndaq beng sampai liwat, sampai ne selesai nipas inaqne. Ya, pira lama orang perempuan nipas? Kebiasaannya 40 hari. Ya, paling banyak, paling laeq dengan nine nipas sebanyak 60 jelo niki. Ya, berarti sebelum marsi beruq, ya, inaqne selesai sugul daraq nipasne, pastikan tono toq piaq target untuk menyembelihkan kambing niki. Ya. Terus, misalnya malik sampai selesai nipas, berumur 40 hari ndeqman araq rizki beli bembeq. Ngono juaq berumur 2 bulan ndeqman niki. Wa menengono la yujawizu biha ridha. Amun ngono niki, amun bau niki piaq target, ya, sembelihkan kambing sebelum ne selesai nyusu niki nah. Sebelum ne berhenti neteq niki. Pire lama bayi niki neteq niki? Ha, paling lama niki jaq 2 tahun. Laguq araq siq kadu setahun. Araq malik bawaq 2 tahun, bawaq setahun niki nah. Beruruan 6 bulan, pentelahang anak ne nyusu niki nah. Ha, nanti keton, maka cilap te pentelahang. Au, amaq ne ndeq ne mauq niki ni. Amaq niki utamaan niki. Ya Allah, balik. Jadi semakin jelap ne pentelahang anak ne, oh, berarti semakin jelap target harus dia sembelihkan kambing no niki. Ini masalahne niki. Ini. Ya. Engka mene bau? Ah, no sampai 2 tahun niki. Ini. 2 tahun itu paling bagus ngono niki. Ya. Malik sampai 2 tahun pun ndeq ne manu beli bembeq. Anak jaq kepeng ite sedut doang niki. Beli rokok doang niki. Sampai 2 tahun ndeq ne man niki. Araq rizki. Wah meneng nu mbe, la yujawizuhal bulugh. Wah meneng nu, jangan sampai liwat baligh malik nu niki. Pire baligh niki? Ya, umur baligh. Ya, amun mimpi niki berumur 9 tahun, nine ataupun mame. Atau niki seorang perempuan, ya, saat dia berumur 9 tahun tapi keluar darah haid niki. Amun ndeq sugul darah haid atau ndeq mimpi waktu berumur 9 tahun, oh, umur mungkin 14 tahun atau 15 tahun paling banyak niki. Nah, kan 15 tahun niki, nah, kira-kira mun te, ya, nabung niki, mun ndeq beli bembeq kira-kira mun 15 tahun niki. Hah? Mauq nih. Nu kadang-kadang niki kembali, amun ndeq teperhatiang, jaq tetep dine bau niki. Ke amun wah sampai baligh niki ndeq teman juga bau niki nah. Wah menung jamaah ngendeng maaf wah leq kanak tuh niki. Minta maaf. Nah, ni wah, ya, belum, ayahanda niki belum mampu melaksanakan tugas, ya, keharusan yang seharusnya ayahanda laksanakan nih. Apa? Ngakikah ngante nih. Kene ke ngumbe. Ni memang araq bembeq taun nih, ya. Araq niki seko beliang ante. Apa kami akikahang diriq atau aku akikahang ante niki ni? Kan wah baligh, pilihkan ya niki ni. Ya. Kamu ni mengatakan, "Oh, ayahanda, lon wah aku nganuang diriq niki ni." Nah. Wah, cukup ya nganu niki. Nah, ni alhasil selama umur niki, mana-mana sekali leq seumur hidup niki, Bapak Ibu. Nah, lalu tekumbeq niki, ya, daging akikah niki, Bapak Ibu. Ya. Ya, ya, qala Rafi'i. Ya. Menurut Imam Ar-Rafi'i, idza tubikha niki ni. Nah. Yustahabu alla yatasaddaqa ni'an bal matbukhan alal asahi niki. Dianjurkan supaya tidak mensedekahkan, tidak membagikan, ya, daging atau apa namanya, akikah niki dalam keadaan mentah. Akan tetapi kalau bisa niki adalah sangat dianjurkan, sangat ditekankan sedekahang ya niki dalam keadaan matbukh, dalam keadaan sudah dimasak. Jadi kelaq juluq niki, Bu. Ya, demen tuah maraq sibur niki, wah pacal-pacal, malah tanjuran niki dendeq sampai belaq laloq tolang niki. Amun tebu dengan silsil niki bagus niki. Kenapa? Niki tafaul, adeq ndaq ne girang sakit, ya, tulang kanak niki, niki, niki. Adeq ne kuat tulangne niki, niki. Sampai maraq niki tafaul. Nah, kenapa harus disembelihkan niki? Kambing niki, Bapak Ibu. Niki niatkan dengan menyembelih kambing niki adalah untuk apa niki? Untuk menghilangkan sifat kebinatangan yang ada pada anak kita niki. Ya, adeq ndaq ne si buas, adeq ndaq ne si memiliki si ego sangat tinggi. Rajaq bembeq niki paling anu ne niki. Kan itu, iya, teangkat tanjuran niki untuk disembelih niki sebagai simbol niki. Nah, terus iza tubikha, apabila sudah dimasak niki, nah, ni yustahabu tabkhu bil hulwin alal asahi. Dianjurkan waktu memasaknya niki, niki, amun bau niki adeq masak ya niki dalam keadaan lebih manis. Manisan siq kelaq niki, Bapak Ibu. Daging, ya, akikah niki, ya. Untuk napi niki? Ampoqne teanjuran si manis, tafaulan bihalawati akhlaqil maulud. Sebagai tafaul, adeq ne manis gamaq jemaq akhlak anak niki. Adeq tedemen engat, adeq tedemen seberminan niki, Bapak Ibu. Adeq tedemen denger akhlakne niki. Ini jaq anak Allahu Akbar, luar biasa akhlakne. Nu ya, wah, ilim kerapaq? Mungkin marbuq lekan nu, lekan tafaul maraq si buruq niki. Terus malik apa? Idza tubikha fala yuttakhadhu da'watan balil afdal ayyub'asa bihi matbukhon niki. Kamun wah masak, paling afdol, paling bagus napa? Langsung niki bungkus, terus bagikan. Dendeq kadu undangan niki, ni. Dendeq ulaq undang niki, ni. Lalo juang ya niki, ni. Persis maraq daging korban. Kan korban niki demen wah tepacal-pacal terus tandingan wah tebungkus. Ya, tinggal pelungguh umuman, ya, panitia ngumuman. Bagi Bapak Ibu yang merasa wah beduit kupon, silaq niki bait hewan, apa, daging korban pelungguh habis jadi niki. Datang bait. Nah, ngeno juaq niki leq akikah niki maraq si beruq niki. Paling bagus niki langsung atongan niki. Kumbene niki, ampun lebih afdol niki tatongan niki daripada tundang niki, Bapak Ibu. Karena amun tekadu undangan ini, ne salaq sasaran. Ngumbe ruan salaq sasaran, bareh amun tiang pulu sami akikah misal, gorok bembeq, anak te mame due maraq beruq, terus neke ning tekadu ngundang. Pasti amun te bedue sahabat, amun te besahabat kance gubernur, si paling julu leq otak te ning tundang sai? Gubernur niki. Sementara dengan miskin, leq deket bale ne kelupaan niki. Ini yang terjadi niki. Ya, itu akan bisa masuk salah sasaran niki. Yang kaq niki, ya, araqan maraq beruq niki, ya, langsung atongan. Malik apa niki? Dengan tatongan niki maraq si beruq, supaya niki maknane tersebar niki, supaya anak itu nanti akan bersifat sosial dia nanti niki. Ya, hikmah niki. Kance malik, adeqne sekian lueq nikmatine. Mangkin amun pelungguh undang. Misal pasti maraq si beruq pileq-pileq te niki si tundang. Pasti niki, ini. Yang jadi kriteria apa? Sahabat niki memang bagus niki, ini. Lalu amun andai kata ie paling sugih, ie paling sugih no, ie paling julu, ndeq kanggo kelupaan niki. Amun si miskin, jaq girang kelupaan niki. Ini masalahne niki. Terus malik apa? Pasti araq sekeq. Andai kata semamaq, semamaqne doang. Sementara bares, ya. Ya, seninaq leq bale ngengat. Semamaq nganget niki. Laguq amun tatongan sejembung niki, Allahu Akbar, semamaq mauq nikmati, anakne leq tono mauq, semamaq seninaqne mauq niki. Jadi, semakin lueq anine menyebar keberkahan ngono niki. Jadi, ndaq masuk bares kanak niki si dengan miskin, maka harus dengan miskin. Atau tebing niki, karena tunu tu nemaiq rasa syukur, alhamdulillah. Niki ning, ya. Kemaiqne, empaq akikahne, kemanisne, niki ning, ni. Mudahan gamaq, pasti nanti timbul doa harapan leq dekan dengan saq ngelorane niki, Bapak Ibu niki. Laguq amun dengan si sugih niki jaq, wah, enggahne besohne doang saqne niki, nah, niki. Ya, lain niki masalah niki. Makanya itu ada dalam hadis niki, apa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Syarrut ta'am ta'amul walimah, yamna'uha may ya'tiha wa yud'a ilaiha may ya'baha." Begawe paling lengi niki ni adalah lembe mengundang orang si ndeqne, ya, si ndeqne apa, si ndeqne putih demen niki ini, ya, ya. Sementara maraq beruq dengan si mele tundang ndeqne undang niki. Ya, mbe niki dengan miskin si lapah maraq si beruq, si ingin leq daging niki maraq si beruq ndeqne mauq, sedangkan si wah beq pendaq leq tono, ie niki saq menikmatine niki. No termasuk syarrul walimah niki. Ie termasuk begawe paling lengi niki. Nah, lalu Bapak Ibu, ini kadang-kadang kembali niki, ya, ampuq tiang pulu sami niki tesuruq dengan langsung bagikan niki, Bapak Ibu, apa di sana? Adeq te lebih molah niki sebenarnya. Karena lueq dengan niki ndeqne laksanakan akikah tiba anakne niki, ndeq nape ndeq mampu ngorok bembeq niki, mampu. Laguq ni si kance-kancene ni ndeqne mampu niki. Nah. Ngumbe ruan si kance-kancene niki ni. Misal, mohon maaf, amun kadu undangan, kan pasti men care mangkin. Benne mikiran ajin bembeq, malik si beterok niki. Ni masalahne niki. Ndeqman malik si bekursi. Ndeqman malik niki pasti kan amun kadu undangan ndeqne semel niki, ni ngandoqang paq bembeq no doang. Pasti apa? Beli teloq malik pire teri niki nah niki. Manuk malik niki. Ya masalah ni amun dengan sugih ngono niki. Lu kan ndeqne selapuqne orang punya ngono niki. Nah, neke baris amun dengan si miskin, pasti ya piaqne jadi alasan. Aduh, ke, ya berat ndeqku mampu, wah, nengke nih niki. Angkaq sampai mati ndeqne mampu-mampu niki ya, niki. Supaya jangan seperti niki, kemarin ada kasus niki, Bapak Ibu. Jamaah haji niki. Wah, padahal bau sine lunas niki, lunas niki, tambangne turun aranne niki. Laguq karena kebiasaan leq kampung no, dengan buka ziarahan, terus lekan malam pertama sampai malam terakhir dengan selakaran niki. Terus si beselakar niki, ndeq nulaq tundang niki. Gubuk ni dateng, gubuk ni sok kenapa? Kena nenaoq ngono niki. Ni. Kenapa? Nengkara, isiq ku lunasi, buah isiq ku lunasi, laguq isiq ku begawe, ndeq naraq niki ni. Isiq ku buka ziarah, arokah jamaq beton mudi niki ni. Coba iye ke gara-gara ne burung teq haji niki. Gara-gara embel-embel anu niki, niki. Iye masalah. Ya kalau mampu bagus, tapi kalau niki, ya enggak-enggak niki. Tunggu tahun mudi, mun umur masih niki. Umur masih sehat, kadang-kadang berkurang karena semakin bertambah umur pasti kita akan berkurang keadaan. Apa, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi niki. Saya yang kami panjangkan umur ini pasti akan dikurangi keadaan bentuk kekuatan tiang pelungguh sami niki. Niki gara-gara. Nah, anu maraq sebut, jangan sampai maraq sebut gara-gara niki, ndeq naraq isiq te ngerombok beli teluq, ndeq naraq isiq te ngerombok beli manuk, terus iye maraq padahal araq ajin bembeq ngono niki. Lalu ragine misal, maraq beru be, ndeq naraq isiq te beli ragi sebeleq-beleq be, siaq bagi ke apa entah niki. Karena ni intine niki. Araq malik niki si salah paham, malik niki Bapak Ibu. Ya akikah ngono niki. Laguq apa? Ndeq negorok bembeq. Begawe maraq beru niki. Laguq apa? Ye beli empaq niki. Arokah ni isiq ku ngurisan kanak nu, lon empaq be ku beliang ye niki ning. Nah, ni. Niki bukan masalah daging, tapi yang dipermasalahkan menyembelih niki. Patuh maraq rubin, ndeq tebau seniki misalne, aro dendeq wah ku beli apa bembeq sekeq nengke, lo nah empaq sampi ku beli leq tono leq patokan, jamaq wah si tetimbang dia ku bagiang jadi korban ku, ndak bisa niki. Karena itu intinya adalah menghilangkan nyawa niki. Ya, itu intinya niki. Lo kadang-kadang ya yang terjadi mampu ya roh beli maraq sebut ya roh ngurisan niki nama tiang niki sekaligus akikah niki laguq dia negorok bembeq empaq beli leq patokan niki atau leq peken niki. Kan berarti apa? Belum sesungguhnya jadi ini. Araq malik niki kadang-kadang masih selalu-laluan. Betul selaluan niki ketepatan maraq si beru anakne merariq. Terus anak si merariq bedoe adiq, ndeq man takekah. Terus maru beli bembeq. Lu apa? Ah, ni wah. Puruk-puruk niki, puruk-puruk malik niki. Taekan ni, anu ni. Soalnya di mana akikah adiq meq niki ni. Timbul masalah, ni gorok bembeq untuk akikah atau gorok bembeq untuk walimah niki. Itu masalah niki. Karena leq walimah maraq beru niki teperintah juga ulim walau bisyatin niki. Ngono juga ada kadang-kadang maraq sebut neke banyak orang yang resepsi ndeq nulak gorok apa-apa, ye beli empaq niki leq patokan melebihi harga bembeq niki. Padahal ni adeq napa? Gorokan, adeq napa? Adeq ne berkah pernikahan, adeq ne telang sifat kebinatangan istri dan suami itu, ngono niki. Ke barangkali tepiran ndeq temaraq niki nak wah keliwatan niki, nengke tetau niki, misal ni. Paling ndeq papuq baloq te wah ngono juluq ngono niki. Ini. Adeq naraq keberkahan maraq si beru melaksanakan hal nike. Nah niki yang masih simpang siur niki maraq bu niki. Ngono juaq kadang-kadang mohon maaf, laun niki akikah nini kadang-kadang toq ne tesodoq leq mbe niki nak leq roah mate niki ni. Araq niki ni. Leq nelong, ha, biase leq mituq niki ni. Leq nyatus, leq naun niki ni. Beli ya bembeq. Ha, tekan ni, lu anu nu niki ni. Ya akikah atau ya roah mate malik niki ni. Ni masih ya terjadi simpang lagu sang lite jaq ndeq jage Pak Kaling ni. Waraq doang ni. Patoh berarti. Ya. Nah niki ya. Nah, jadi kembali niki memiliki waktu-waktu tersendiri. Ya bedoe waktu, ya bedoe tempat niki. Ya tunu untuk perbedaan. Nah, ada satu lagi di sana tempat yang pesami disuruh untuk menyembelih kambing. No kapan? No di saat kita melanggar larangan ihram haji ataupun umroh. Nah, leq tono tesuruh masih gorok bembeq. No pun masih tempatnya pasti harus leq Mekah. Ndeq nabu muni, aru, nengke leq teni Mahel niki soalne real, ya. Sementare rupiah ndeq naraq ajine niki ni, harus jemaq beleq bale. Araq tono 10 bembeq ye ku kadu niki ni. Ndeq nah bau niki. Karena dia itu seperti tadi, ya, sebagai dam harus di sana. Ndeq kanggo gorok di ite niki, Bapak Ibu. Ya, laguq araq piran berani niki nama tiang niki. Sopoq pembimbing ndeq tono niki, sine kumpulan dam-dam niki, jemaq wah leq bale tuku gorokan niki ni. No, mari mula mun pelungguh tao ketepan no, dendeq beng ya niki nah, niki ini. Karena kita salah. Ya, malah kemarin niki, mohon maaf tiang terkejut niki. Jamaah niki ada di satu tempat niki, ya, rajin ngaji niki. Nah, ya, tetep majelis ilmu dia hadir doang leq pengajian tiang niki. Ini. Tutu niki tesuruq moto. Lekan tu, lekan Malaysia dengan si dateng niki. Ya, suruq moto terus kalongan niki badal haji niki ini. Lengkap namanya niki ini. Nama si tebadalan niki tu si gaweang, ya hanya tekalongan sekali cetrek tebeng 50.000 niki. 50.000 niki ne tanu niki, ne tupaq niki. Oh, tiang perasaan, persis kadu-kadu ihram, pakaian ihram. Terus tao ne moto ketepatan araq tembok ndeq neman telester, masih rabat-rabat niki, lamar ruan batu leq Mina ruan niki. Persis niki. Araq mari sekeq leq botak leq tono, marabut jeraq talur ruan niki. Nu sekali cetrek 50.000 niki. Apa kat Allahu Akbar, makat demele. Amun temele nipu niku sekali-kali gamaq 50 juta nu tebait niku. Makat araq 50.000 niki. Ye ning tebantel ning tame nerake niku. Pire lalo amun 50.000? Ni kan si melakukan ini baris lalu bit badal, apalagi badal haji rubin ini 40, ini 50 juta mun taun saq piran niki. Nu kan dong araqan bait si 40 juta nu niki ning tengah nu niki. Daripada naraq 50.000 niki, sekali-kali tenipu tiang kan nu niki. Ini tu moto maraq buruk niki. Mana tu bait niki. Kemudian karena mun 50.000 tu satak apa 40 juta paling ndeq lalu umroh wah ngono niki. Jemaq gaweang badal apa? Ya, apa, badal anu ne lah niki, umroh ne ngono niki. Paling ndeq lah araq sekediq ne. Lalu pun tetep salah karena di sana badal haji yang ditulis leq tono niki, leq anu niki, kalong niki, tanoang niki, Bapak Ibu. Nuah mangkin orang niki pada tabah-tabah niki, Bapak Ibu niki. Ya, dia takut leq nerake niki. Mana tu dia jual niki sorganya dengan hanya uang 50.000 niki. Nah, inilah apakah lalu ketuan teh makat tangkaq demi ni. Sebenarnya aku aro dipan-dipan ku belajar niki ni, belajar pakai pakaian ihram. Amun demi belajar bekapek bianing tiang keno niki. Balik bianing. Lalu ni masalah mede tupaq ni, mede kena de tupaq kan parti araq hal niki. Ndak mungkin hanya maraq sebut side tesuruq kadu pakaian ihram, tepoto terus tekalongan nama yang dibadalkan, terus yang nama yang membadalkan, maraq buruk niki, ni tiang keno ya. Hanya tupaq 50.000 ni tiang keno. Nggak mungkin kalau dia ndak punya tujuan. Karena al-umuru bimaqasidiha niki. Nah, inilah ya. Jadi tu betul harus kehati-hatian tiang pelungguh. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an. Nah, niki barangkali sebagai ya penguat lah dari pengetahuan yang tiang sami sama-sama yang sudah ketahui niki, sehingga mudah-mudahan ya syariat demi syariat yang kita jalankan niki betul-betul kita laksanakan berdasarkan ilmu niki. Segala kurang khilaf te di tahun-tahun sebelumne, leq diriq te, leq anak te niki, mudah-mudahan itu diampun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Dan mudah-mudahan kita bisa melaksanakannya yang terbaik ke depannya buat ya cucu atau anak te si masih si genem-genem lah ngono niki ni ya, si masih punya anak maraq sebut barangkali maraq buruk ndeq te kesalahan niki ni. Nah, barangkali niki yang dapat tiang iring pelungguh sami, mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bissawab.